Sementara itu, pemirsa, sinyal PKS bergabung dalam Koalisi Indonesia Maju semakin menguat. Gerindra pun mengatakan tidak hanya PKS, PKB dan Nasdem yang berpeluang maju bersama Kim di Pilkada Jakarta. Pergerakan partai jelang gelaran Pilkada 2024 semakin menarik. Sejumlah partai bergerak maju mendekati Koalisi Indonesia Maju. Bahkan diprediksi lebih dari 3 partai akan gabung dengan Kim. Ya, pokoknya lebih dari tiga. Oh, gitu. Berarti udah benar-benar semuanya udah sepakat ya, Bang, ya, untuk paket di Pilgub Jakarta ini nanti akan 19. Ya, pokoknya kalau yang di kita sepakat paslonnya satu. Meski belum menyebut nama partai, namun PKS, PKB, dan Nasdem diprediksi akan bergabung dengan Kim. Koalisi yang bernama Kim Plus ini setuju untuk mengusung Ridwan Kamil di Jakarta. Rencananya, pengumuman pasangan Ridwan Kamil akan dilakukan pada 19 Agustus. Tim Liputan, iNews melaporkan.